Well, everybody, good evening. Unaccustomed as I am to public speaking, I'm going to tell you a little joke. What do you get when you cross a sheepdog with a daffodil? I don't know. Shall I tell you? Yep. A cauliflower. Well done, Grandma. Thank you. Good night. Good night, Grandma. Sing to gang to gang now and wow, wee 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 wee